Ges i e-bost oddi wrth fy mhennaeth yn yr ysgol ar gyfer y cwrs Sabothol cenedlaethol, a nes i penderfynu i ddod ar y cwrs i wella fy llafar ac i wella fy ysgrifenedig hefyd, oherwydd o'n i ddim yn teimlo'n hyderus wrth ysgrifennu o flaen, ond llafar o'n i'n eitha dda, ond wedi dysgu gymaint o reolau bod nes i ddim meddwl o flaen. Felly, dyna pam nes i benderfynu i ddod ar y cwrs, a mae wedi helpu fi, mae wedi wella fy llafar, a dwi wedi wella fy'r ysgrifenedig. Dwi'n gallu gweld ers y ddechrau, dwi'n gallu edrych ar darn o waith nes i ar y ddechrau, a dwi'n gallu edrych ar darn o waith dwi'n gwneud nawr, a dwi'n gallu weld yr wahaniaeth rhwng y ddau. Mae safon, dwi wedi codi fy safon ysgrifennu a siarad hefyd, ond oherwydd dwi wedi dysgu'r reolau, dwi'n cofio nhw nawr, pryd ydw i'n gwneud camgymeriad, dwi'n sylweddoli, dwi'n sylweddoli dwi'n gwneud y camgymeriadau nawr sydd yn bwysig, a gallai mynd â hwn yn ôl i'r ysgol hefyd yn helpu'r plant yn yr ysgol.